Ssalamu ɛlikum i merra, ssalamu ɛlikum akk wid akka yettwalin, wid akka yettḍafaren. Aḥbib idurar, taddart Imezdurar toujours. Attan d 7:15 n tmeddit, aql-i d yiwen umkan deg wasif. D yiwen umkan yesɛan sser mliḥ mliḥ. La tranquillité, ṣṣut n waman, yiwet n tesmeḍ. Précisément aql-i di temda n Tumlilt. Wala ma yetmaten. Yiwet n tesmeḍ ay atmaten. Ɣas akken d ccetwa neɣ d anebdu, d tasemmaḍt, d tasemmaḍt. Akken ad kent-leḥqeɣ un message akk wid akka yettwalin, wid akka yettabbunin la page Aḥbib Idurar. Ncallah ya Rebbi, ad tabbunim à la chaîne YouTube. La page Aḥbib Idurar, c'est des séquences i xedmeɣ i wakken ay ẓren medden belli sɛiɣ la chaîne. Kunwi ma tpartajim neɣ tabbunim à la chaîne YouTube, d aɛiwen i tɛawnem ameqqran, tefkam-iyi afud. Ttwaliɣ ddeqs les commentaires, ttwaliɣ ddeqs les abonnés i d-iteddun di la page-iw. Lḥemdullah ya Rebbi. Si lǧiha, d axeddim balak i ken-iɛeǧben. Ddeqs i yi-d-icekkren f wannect-agi, qqaren-ak ad k-iɛin Rebbi. Ncallah daɣen si lǧiha-nwen, weddet-iyi, tabbunim à la chaîne n YouTube Aḥbib Idurar. Ad ken-ibarek Rebbi ɣef tmuɣli-nwen. Mazal daymen ad ken-d-nettawi ajdid, ncallah, seg imeḍqan. Tikkelt nniḍen, ncallah, nuɣal ad ken-d-nettawi isem n umḍiq, ttarix n umḍiq, iwacu, ayɣer, leɛwayed n lejdud, leɛwayed n tura, deg wacu nxulef, deg wacu nebded, deg wacu ruḥent, d acu nettu. Akkagi ay atmaten, i wakken ad neḥyu cwiṭ akkagi n tjaddit. Ncallah d axeddim i nxeddem akkagi, d axeddim n ṣṣlaḥ, d win i ɣ-d-yawin, ncallah, ad ɣ-d-yessakin, ad ɣ-d-yerr cwiya s abrid, ala xaṭer aql-aɣ nɣeffel mliḥ mliḥ ay atmaten. Barakallahu fikum. Aḥbib Idurar, si taddart Imezdurar, tamda n Tumlilt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.